Ib sij na, hnub no peb tab tom tuaj nram lub nroog Thun City, nram peb ob lub Thun City tuaj mus saib lawv lub phoj hu ua Gooseberry phoj los yog lub lej, yog lub lej uas loj tshaj nyob rau hauv peb lub lav Minnesota no na. Nej saib hais tias seb peb ho mus thaij tau zoo nkauj li cas rau nej saib los nej lam nrog peb saib. Tam sim no peb tab tom sawv cev los yog sawv kev nram lub Thun City, nram peb lub Thun City no tuaj mus. Tab sis kuj yog ib qho uas tuaj txog peb qaum teb no los kuj tseem busy me me li no thiab. Ib saib sab roob tim no los kuj yog ib sab roob uas zoo nkauj kawg kiag thiab. Lam thaij me ntsis no rau nej saib, tseem hais tias ib nyuag laim ib nyuag co zog los nej zam txim pub, vim qhov no yog nyob hauv tsheb thaij xwb ces nws me ntsis yuav laim zog los thov nej zam txim pub thiab. Tej qhov no kuj yog thaij tej qhov uas zoo zoo nkauj thiab kuj kho siab vim yog ib sab roob los yog ib lub me nyuam roob raws txoj kev zoo nkauj kawg kiag na. Nej saib na, nram no yog ib lub pas dej kuj zoo nkauj kawg kiag. Tab sis peb ho nyob pem no peb caij tsheb xwb es thaij me ntsis, tseem ib nyuag laim los yog tej xyoob tej ntoo thaiv lawm es tsis tshua pom zoo los nej ho lam nrog peb saib na. Kuj yog ib qho zoo nkauj kawg kiag thiab. Lub pas dej no ntxim loj kawg kiag thiab na, tab sis peb caij tsheb los yog caij lus fais saum no thaij xwb. Ntawm no yog ib co zej zog lawv ua tau nyob rau ntawm tej lub roob no kuj zoo nkauj kawg kiag thiab. Xav hais tias yog peb cov Hmoob tuaj nyob tej qhov chaw zoo li no mas ntshe yuav zoo nkaus ib yam li thaum peb nyob pem roob ntag na. Tam sim no peb tuaj txog ntua rau ntawm lawv lub Gooseberry phoj lawm na, es peb ho mam mus saib seb lawv ho muaj dab tsi zoo nkauj nyob hauv rau peb saib. Mam li maj mam coj nej mus ncig ib qho zuj zus seb lawv cav cav hais tias zoo nkauj kawg no, tab sis peb kuj tsis tau pom li thiab. Thawj thawj zaug peb tuaj txog xwb thiab. Ntawm no peb tab tom uas taug kev nqis ntawm lub phoj los pem qhov peb nres tsheb los mus na. Ntawm no cov tub cov ntxhais no los lawv kuj tuaj mus saib thiab vim ib xyoos ntuj zeeg ntev ntev, lawv kawm ntaub kawm ntawv tsis muaj sij hawm tuaj mus ncig ua si li. Yog li ntawd hnub no thiaj tau tuaj ncig ua si. Tsis hais yus xwb, lwm haiv neeg los lawv kuj tuaj ncig tib yam. Nej saib pem no yog ib qho dej tsaws tsag uas zoo nkauj heev. Tib pliag no kuv mam mus thaij rau nej saib tias seb zoo li cas. Maj maj pom es mus ceev zog es ib nyuag co zog lawm los nej zam txim pub thiab, vim yog ib qho chaw uas zoo nkauj heev. Tam sim no na kuv coj nej los mus ze zog lawm los mus saib tias qhov dej tsaws tsag ntawm lawv lub Gooseberry phoj no zoo nkauj npaum li cas. Tom lawv cav cav uas yog ib qho chaw zoo nkauj heev na, nej tuaj txog lawm mas yuav ua rau yus kaj siab lawm hov ntau. Nej saib dej tsaws tsag zoo nkauj tiag tiag. Ntawm no tseem muaj ib co neeg los mus taug kev ua si nram no tsom thaij duab ua si, zoo nkauj kawg kiag li thiab. Kuv maj mam tsom rau nej saib hais tias nws yog ib qho chaw zoo nkauj npaum li cas. Kuv rov qab laim dua los yog tsom mus rau pem qhov dej tsaws tsag no dua. Pem no yog ib qho dej tsaws tsag zoo nkauj heev. Nej saib saum no los kuj dej tsaws tsag los mus zoo nkauj kawg kiag thiab. Tej tug saum no los nws tseem taug kev mus saum qhov no, tab sis peb ho tsis tau mus txog saud seb ho yuav zoo li cas, ib pliag seb peb ho puas muaj sij hawm nce mus. Nram no los lawv kuj muaj cov neeg taug kev mus rau nram no rau puag sab tid thiab. Ub, tom lawv hais tias zoo nkauj no zoo nkauj tiag tiag. Peb cov kwv tij Hmoob yog leej twg tseem tsis tau tuaj txog npaj siab. Ntawm no yog lawv los taug kev rau ntawm ib qho tiaj lag zeb uas muaj dej ntws me me aim. zoo zoo nkauj kawg kiag pem qhov uas dej tsawm tsag no ntws los mus. Thiab no ho nyob nram no thaij mus rau sab pem dej tsawm tsag rau nej saib na. Neeg kuj tuaj zaum pawg pes lug nuam yaj thaij duab ua si yam lom zem kawg kiag. Nej tuaj txog qhov no lawm xav hais tias yog yuav muaj kev nyuaj siab nram vaj nram tsev tej zaum yuav tsis muaj kev nyuaj siab lawm. Thiab no ho los nyob siab siab puag saum no thaij ub txaus rhiab muag kawg kiag thiab. Thaij mus rau hauv mas yog ib qho tob tob rau puag hauv lawm, kuj rhiab muag kawg tab sis lam thaij rau nej tau saib. Nws ua ib theem zuj zus ib theem zuj zus na, pem theem dej tsawm tsag no ces los txog rau ntawm qhov peb nyob no ces ho tu nrho ntawm ib theem rau hauv lawm thiab. Nej pom tej qhov no los yog ib qho me nyuam dej ntws pem qhov dej tsawm tsag los kuj zoo nkauj kawg. Yog yuav tuaj es sov sov lawm ho da dej ntxuav tes ntxuav muag tej no los lawv yeej kam tib si. Tab sis zoo li lawv tsis pub da dej, lawv yeej sau hais tias tsis pub neeg da dej no na. Neeg kuj tuaj coob kawg kiag li nej pom no thiab. Nej saib dej ntws me me aim no los kuj zoo nkauj kawg kiag. Cov tub cov ntxhais no los lawv kuj xav xav thaij duab kuj yog ib qho chaw zoo nkauj, yog no lawv kuj thaij duab cia tau saib hais tias tuaj txog ntawm thaj chaw no ib zaug. Thiab no nqis los txog nram qhov chaw qis kiag phom nram no peb los mus deb kawg kiag lawm thiab. Ntawm no yog ib co tub ntxhais hluas lawv tab tom los mus saib qhov chaw uas lawv teem pob zeb es teem kom siab siab zoo zoo nkauj no. No ces yog yus tib neeg yus xav teem hais tias seb yus teem tau lub siab npaum li cas. Muab lub loj tso hauv ces teem lub me zus me zus los mus kom siab siab es seb yus ho teem tau siab li cas. Koj saib lawv teem tau tej pawg tej pawg kuj zoo nkauj kawg li nej pom sab tim no thiab. Puag sab nram cov neeg nyob nrad los ho yam muaj ib co uas pob zeb lawv teeb tau zoo nkauj kawg kiag. Nej saib lawv teem tau tsheej pawg tsheej pawg pob zeb no lawv teem, yog cov neeg tuaj uas saib no teem xwb. Saib mus saib los mas ib pliag nws cav zoo li Nplog los thaib tej vas hauj sam uas muaj cov mlom zaus zom zaws tab sis nws tsis yog mlom na. Nws yog ib co pob zeb uas lawv muab teeb kom zoo nkauj es lawv khaws lub loj rau hauv qab ces teeb lub me zus me zus me zus los seb lawv teeb tau siab npaum li cas xwb. Nej saib nram no los ib yam thiab, nram no nyob puag saum no thaij deb deb rau puag nrad es rub los rau nej saib xwb. Lub phoj no mas yog ib lub phoj uas ua pob zeb ua tsag tsua siab siab ntau ntau kawg kiag. Yog li tej qho peb ho nyob siab siab saum no thaij xwb es ho rub los tsis tshua pom zoo los thov nej zam txim thiab. Nej saib tus tub hluas ntawm no tab tom nqis mus nov rau hauv seb ho yuav mus pom dab tsi rau hauv thiab os. Lawv kuj tias sab hauv muaj ib qho chaw hauv mas kuj zoo nkauj kawg kiag no tab sis peb mam li nqis mus thaij seb ho muaj chaw zoo nkauj npaum li cas thiab. Yog no kuv nyob pob saum no tsom mus rau puag sab tid, nej saib sab tim no kuj muaj neeg tab tom ib co Meskas los yog ib co neeg taug kev puag sab tid thiab os. Tab sis deb zog lawm es tsis tshua pom zoo es lam rub me me rau nej saib. Ub, tsis rhiab muag kiag, yog hais tias yus npleem taw saum tej no rau hauv mas ntshe yuav nyuaj siab thiab tab sis peb ua tib neeg nyob lawm ces xav pom dhau lawm ces kawg cas pes yuav tau mus xauj mus xyuas thiab pom thiab. Nej saib tus dej tsaws tsag no yog nws tsaws tsag siab kawg kiag. Kuv nws qhov pob tim ub tim yog qhov puag ta peb tuaj txog es thaij tus dej tsaws tsag ntawd na. Koj saib tus nram no los nws kuj tuaj zaum nyob yam kho siab zim tuaj ziab tshav kov dej ua si. Ces ib pliag tsaus ntuj no ces nws twb mam li mus vaj mus tsev ces yus twb tsis muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv lawm. Tus dej no mas zoo ib yam li tej dej peb nyob sab ntuj tim ub es lawv ntaus ntaus ntses quav iab li peb Hmoob hais na. Tab tus dej no nws yog ib tug dej ntshiab kawg kiag, nej nyob no nws kuj tsis ntshiab tab sis nej mus txog qhov ze ze ntawd lawm na, nej kov kiag mas nws ntshiab tiag tiag tus dej no tab sis thaij deb deb no es zoo li nej tsis pom nws ntshiab xwb. Tus yawm no ntshe nws muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, nkawd ob tug kub no thiab tuaj zaum tham pem ua si kom laug hnub laug hmo kom txhob nyuaj nyuaj siab. Sab pem no yog sab dej ntws sab pem los na, nej saib na, ntws los mus yam kho siab zim. Yog yus tuaj taug pem los yog tuaj ncig lawv lub phoj no ib zaug tag ces mus vaj mus tsev ces zoo siab hlo mus li xwb vim tias zoo nkauj kawg kiag li na. Yog ib qho tham mab xaj uas loj laus li no, hais lo li tias loj laus li no tsis tau pom ib qho tham mab xaj zoo nkauj npaum li no thiab. Muaj tej pob zeb, muaj tej rhawv zeb. Ntawm no yog ib lub qhov rua dej ntws rau hauv lawm. Tsis paub tias muaj yam dab tsi nyob rau hauv tab sis yog ib lub qhov rua na kuj tsis tau muaj neeg pom neeg caij nkoj los caij mus saib hauv li thiab. Neeg kuj tuaj taug kev nyob rau sab nraum no xwb. Peb cov hluas no ces tsis paub tab sis nej cov laus saib lawm tej zaum nej yuav paub hais tias tej qhov rua no yog zoo li cas. Ntawm no yog ib tug tub hluas uas tab tom tuaj taug kev ua si tuaj saib thiab. Dej ntws tsaws tsag no los rau qhov nram no los kuj muaj tej qhov zeb qhov tsua no mus rau tej qhov no kuj zoo nkauj kawg kiag. Tus dej no nej saib nws dej daj daj li dej kua taub tab sis nej mus kov kiag nws yog ib tug dej uas ntshiab siv zoo nkauj heev na. Tab sis tsis paub hais tias nws ua li cas nws ho yog ib tug dej uas koj ntsia mas nws daj daj no tab sis koj mus kov no ces nws ntshiab ntshiab heev yom. Ntawm no lub qhov tsua rov qab thaij rau nej saib tias lub qhov tsua lub qhov zeb no rau tod lawm tsis paub tias yuav mus deb npaum li cas rau tod vim tsis tau muaj neeg mus ces tus twg los tus yeej ntshai tsis xav mus xauj thiab. Yog li ntawd peb nyob deb deb no thaij rau nej saib me me xwb los thov nej zam txim thiab. Ntawm no yog ib qho dej tsaws tsag me me ntws pem no los kuj yog ib qho zoo nkauj. Ntawm no ho yog rau nram qhov dej kawg kiag nram no yog muaj rau hais tias dej ntws los sib tshuam yom, ob tug dej no ntws los mus sib tshuam rau ntawm qhov no. Ces kuj thaij nyob puag saum roob no thaij rau nej hais tias dej ntws los sib tshuam rau qhov no thiab. Yog ib qho uas zoo nkauj heev na, tej xyoob tej ntoo los kuj ntsuab xwb xiab, yam uas zoo nkauj kawg kiag. Qhov no yog dej ntws sib tshuam ua peb ceg lawm. Nej ho saib rau nram no los kuj yog ib qho dej ntws mus rau nram no thiab. Tam sim no peb ho ncig los txog rau ntawm qhov dej kawg kiag ntawm no lawm. Tus dej no xws li nws ntws los no tej zaum nws yuav ntws mus tshuam rau lub pas dej loj uas lub lawv hu ua Lake Superior, yog lub lej uas loj tshaj nyob rau ntawm peb lub nroog los peb lub lav Minnesota ntawm no. Thawj thawj zaug tuaj mus pom txog lub phoj thiab lub lej Superior no. Ib pliag no yog peb thaij qhov no tag peb ho mam coj nej mus saib seb lawv lub uas Lake Superior lub loj ntawd na ho zoo npaum li cas thiab ho zoo nkauj npaum li cas na. Tam sim no ces kuv los mus thaij uas lub pas dej uas ntws pem qhov dej tsaws tsag na, ntws los mus kawg rau qhov ntawm no lawm no ces muab thaij me ntsis no rau nej saib hais tias kuj los mus tshuam rau lub pas dej loj loj nram no thiab. Nram no los kuj muaj cov neeg tuaj uas taug hav tuab zeb, tuaj nyob nuam yaj los yog tuaj ziab tshav ntuj li nej pom no yom. Meskas los yog lwm haiv neeg mas lawv nyiam nyiam tuaj taug tej pas dej zoo nkauj li no tuaj ziab tshav ntuj es li nej pom no na. Nej saib sab tim no los kuj yog ib qho uas zoo nkauj thiab. Yog li ntawd nej kuj nrog peb saib seb sab tim no yog av xuab zeb na, neeg kuj tuaj thiab tab sis lub sij hawm no zoo li tsis tau muaj neeg mus sab tid. Yog li ntawd nej nrog peb saib hais tias lawv lub Gooseberry Lake no yog ib lub chaw uas zoo nkauj kawg kiag li thiab. Nej cov uas tsis tau pom no npaj siab tuaj na, es peb coj nej ho los mus saib li no xwb es peb ho mam coj nej mus saib lub uas Lake Superior na mog.